Obrigadu ba maluk sira husi média atu update, atualiza informasaun balu relasionadu ho vídeo primeiru dia do kongresu. Ita-boot sira hatene katak ajenda ne'ebé iha primeiru dia ne'e, depois de abertura, halo kedas relatóriu balu, e depois harii komisaun publikasaun, harii tiha meza kongresu, prosede kedas ba votasaun ba lista kandidatu. Informa média katak mosu foufoun ne'e inisiativa ba lista rua, pakote rua. Maibé depois de komisaun verifikasaun de poderes hala'o nia knaar, verifika dokumentu sira, e, no fim, Komisaun Nasionál Verifikasaun deside lista ida-ne'e la tama, tanba la preenxe rekizitu, só liu de'it maka lista ida ba votasaun. Agora, ida la liu ne'e tanba saida? Ita-boot sira hatene katak rejimentu Kongresu Nasionál ida-ne'e regula katak kada lista, lista ida-idak tenke ser iha proponente ne'e 20% husi delegadu sira. Totál delegadu, nasaun sei informa ona katak 925. 20% korresponde mais ou menos 183, 186. Entaun, ne'e rekizitu. Rekizitu ida tan, proponente sira tenke ser mai fahe proporsionalmente ba munisípiu sira. Munisípiu sira tenke ser pelumenus iha lista apoiante ne'e 10. Exetu, kecuali Ataúro, maka na'in-lima. Portantu, ne'e mak rekizitu sira ne'ebé iha, e hanesan ohin ha'u dehan lista rua tama duni. Mas komisaun verifikasaun de poderes verifika tiha fatus sira-ne'e. No fim, deside katak lista ida de'it maka preenxe rekizitu hodi avansa ba prosesu votasaun. Pakote rua ne'e, lista ida, kamarada Somato, hanesan kandidatu ba prezidente partidu, i kamarada Rui Maria, kandidatu ba sekretáriu. Lista ida seluk, ou pakote seluk, aprezenta kamarada doutór Francisco Guterres Lú-Olo ba prezidente partidu, i kamarada Tua Maria Alkatiri ba sekretáriu-jerál. I prontu, prosede ba votasaun. Bele dehan rezultadu ne'e vontade delegadu sira hotu. Ho 764 votos a favor ba pakote, i 106 votos kontra ba pakote, no abstensaun 45. Sin, la, karik la. Lidera ba iha tinan lima oin mai ne'e, sé mak sei lidera? Portantu, agora, ajenda atividade agora ohin, primeiru dia ne'e maka pose no juramentu ba kamarada prezidente, sekretáriu-jerál. Maka prezidente, kamarada doutór Francisco Guterres Lú-Olo. I sekretáriu-jerál maka Informasaun espalla públiku katak señór Lere Anan Timur ninia kandidatura durante iha kongresu sa prezidente. Bom, ita rona buat ne'e antes, ne'e? Antes, mas to'o horisehik pelumenus, kamarada Lere la tama iha lista pakote. Karik iha razaun ruma? Iha razaun ruma ke... Só kamarada Lere bele dehan buat. Mas horisehik, komisaun verifikasaun poderes la simu lista ruma husi kamarada. Karik estatutu, oinsá estatutu ninia mak la fó dalan ona ba prezidente ninia kandidatura? Ha'u ko'alia fila-fila ba média. Ha'u la ko'alia naran. Ha'u ko'alia de'it maka perfíl ida ne'ebé estatutu hatudu. Ha'u esplika fila-fila. Perfíl ne'e. Ha'u la dehan katak António bele ka la bele, Maria bele ka la bele. Mas perfíl ne'e maka orienta kuadru hotu-hotu atu halo servisu. Karik estatutu oinsá? Estatutu, perfíl oinsá? Perfíl uluk mak ita-boot sira hatene ona, ha'u dehan katak primeiru pontu husi perfíl 19. Primeiru kedas ko'alia. Prezidente, sekretáriu-jerál tenke ser timoroan. Liutan kedas tenke ser militante Fretilin. Depois liutan kedas tenke ser, pelumenus, paling tidak, Indonézia dehan, halo ona servisu knaar estrutura partidu sentrál tinan lima. Karik estatutu ne'e mak la fó dalan? Signifika katak señór Lere Anan Timur seidauk to'o tinan lima tinan ne'e. Ha'u la hatene, mas ne'e estatutu ida ko'alia mós-mós. Labele obriga ha'u, Lere bele ka labele, eh? Maibé ne'e ita la regula, militante tomak. Exelénsia, tuir informasaun katak iha kongresista balun fila ona ba iha munisípiu. Karik ida-ne'e fó impaktu ba iha kongresu ka lae? Ha'u la iha informasaun katak sira fila. Maibé horikalan, ami ne'e to'o to'o ida rasik. Ami ida rua de'it maka kala kondisaun saúde la di'ak, mas barak liu ne'e. Signifika katak maioria kongresista nafatin. Tanba kongresista ne'e eleitu iha konferénsia munisipál, sira mai ho responsabilidade. Tanba sira mai reprezenta kuadrus militantes sira munisípiu ke labele mai. Oinsá ba iha loron daruak, loron datoluk ne'e ba kongresista? Ohin, ajenda primeiru ba ohin, pose ba prezidente sekretáriu-jerál. Depois de pose, ami ba ona prosesu aprezentasaun i votasaun ba Komisaun Nasionál Jurisdisaun. Tuir ne'e, ami ba kedas prosesu aprezentasaun i votasaun ba Komité Sentrál Seletivu. Depois, intervalu ba almosu, no rai tama kedas ho ajenda aprezentasaun proposta revizaun estatutu manuál programa polítiku. Aban mak foin ba grupu diskusaun, debate ba relatóriu Komité Sentrál, debate ba revizaun estatutu, debate ba teze kongresu, aprova tiha hotu, maka ami tama fali ba sá. Aprezentasaun, diskusaun i aprovasaun rezolusaun sira. Señór, karik ha'u bá fila fali iha kandidatu ne'e, ida ne'ebé maka la konsege pasa, sira retira ka, sira-nia lista apoiantes mak la to'o ba iha kompete iha. Mekanizmu hanesan ne'e, ohin ha'u dehan, rekizitu maka 20%. Kuandu sira konsege 20%, signifika sei iha tempu para hadi'a lista. Se seidauk konsege hetan 10 delegadus por munisípiu, ho Ataúro nia lima, iha biban para aprezenta. Maibé kuandu la hadi'a signifika lista ne'e la vale, la preenxe rekizitu. Sin, tanba diskusaun interna, ne'e? Sin, tá. Ha'u koordena took ho média partidu nian, se ita-boot sira bele asiste pose agora karik. Mas depois de pose, ita sesaun interna, tanba ami diskute hamutuk, ami koi média asesu ba ne'e lai. Labele, ajuda eduka ita-nia povu, prosesu demokrasia interna. Sin, ajuda. Ha'u koordena ho média, para depois haree took se ita-boot sira bele partisipa iha pose. Sin, ajuda. Ami halo lais tanba ha'u tenke ser ba fali. Jerasaun ne'ebé maka agora hanesan líder, lideransa atuál ne'e, karik hanesan ho pozisaun líder, karik inklina iha estrutura atuál ne'e. Orsida resposta ne'e iha revizaun estatutu. Saida maka Fretilin hanoin atu inklui iha enkuadramentu iha estatutu. Oke? Ne'ebé média pasiénsia ba, kuandu revizaun estatutu haree ona, só enkuadramentu ba frente armada sira, frente klandestina, frente diplomátika sira iha estatutu partidu. Tá bem? Obrigadu barak. Depois, koordena took ba,